Prachaje Baptist Church nu pastor dikon ko mulya thoko chiu akikusunu ke ni Christmas se Christa ke pelemie pette ke lushawe che do uko ke uchie hakim hidi chebeba aprobika zasudo Prachaje Baptist Church Christmas ke uchie puti ke bat fudi puti ke seliro assesdo dikepuluro Kapatafor kole seye associate pastor baja ke seliro sesino savino mu ni prezono tsikha tsalikrata shorhono tsrho kecha kratabu chesudo sosye mecha tsali dilikivi tsali danu khu krebudi hite tha japu tsali po pbknk kapathago pemo ke pro roko senyo nune senyo roko janyo khresanyo Seshe japu tsali ke new PBKK go kathode ka per rokosale chase dikon dikuputi mecha tsali ku kresedi hidiat tha thekha ke cha mecha isidi uko ke huchie chebe bawe a kathode bo prasa sidi ke hula thaja chasidi uko phathoko sedevo ke ta chedwe pula ke shojo kerapo kera kenyenu Pula ke shojo chapter kerpo verse kero kenyenu Jehovah nye ke penyo fe me hoya ke che ki jepo Jehovah nye ke penyo fe mitho tiche therienu tiche thela ke zo pogi basi baya isi ke chachile dowe ke krie ke mesa ke penyo fe nthaja ke krie nongu ke meje sokosla mpe ziwe no jobie nyonyo ke pelemie hiko me po ke tsedi Hikobu vishuro ju nipu ntajase ko nidi vor takroteni Christmas agari tsokelela ke thezipian tsiyawe no modoluro hikobo hahari tsole morisimwe darin ke krien tajala vor kelezo ju nipu no vor o hiko la ki jana vordi hiko ke pumako halie ju sizo hiko ke pumako suchdi no krisgunuri ke mejesa ju no vor ke hiko hale do hiko ke lalali do hiko buka cha chekaripi hiko vie chile do ki jana vor ke la mpezimu nza tseyawe ntajago lesodoliro uni unuma muno hiko khiri Orgaja hiko sokosala ke thezipi ntsbawe hiko che do ke zedi Christmas ke huchia kwa mezimu sevodo no jobie porhika kritsunu partly so do ke pa tetchi mie popo ke tsasa u ke seli udo jele nkicha isidi vordi che do hiko ke zedi ke krothodi shovodo thawe jobie partly do ke pa tetsi hiko bu hiko ke vithos sedi oni pu nja puchsa chu sizomonya vordi nega ba muke zedi ke krotho ba ke zedi ke prokro ba sukospa taburi thajanguli chi hiko ginunu nthajjas ke yepie mie popo ke tsigi chigile sili chi hiko ma thos terenu thalak zo mbugo crossnu hiko krisnu job hiko tsunu hiko chepe kosnu jesu krista hiko pa tego hagile zanu apo Jehovah nki ke kro thajjas chasawe amen THD go kazidi terenu mecha tsali se tsali ku kribudi karata tha isibiba sala sunu tsali krata fu buchudi sunu go tasdo se po tsali tale dali ro japu tsali pu PBKNK ke pathago bu shirdi ke sodi puti se segeli chile dowe che ugo kezedi tsali kiriu ku kripudi heta thautsale do Tsaliku kripudi hete thau 180 Liu
Titu nuluro pemo ke per sogobu bagile sile do mu pemo ke preliro roko senyo nune senyo roko janyo kresanyo isidi uko pelepe ba sala uko bushirdi putiu sele do uko shirdi pemo ke pritio sele da liro japu tsali ke nyu uke hunu krisar roko bibike ke gobu ke she sodi putisu sa sala ke lisa sa chile do we Jeliko ku yete fa pengu, putzi ki jayu, ke temu ke shotali, vorye ke lipye Jehova ki sheke, u ke ni fe prapo chepye u ke lakelye tsikriu ki sheke, ke te jeka ke shesedi po modzenu vorye ke, u go ke lidi u ke ni fe chepye po ki sheke, Jehova u ke penyofe ke japo chela, te rua pete ko mo ke di ke jazo, po zienu ki dzu ke suko ba, mu ki dzu tu ke kre ko po vie, dzu ke ja po vie, po su chishe, ki dzu ke sokori, po zie tyo suko chishe, vorli je, u ko nu ke tzu po rishoke, u che ke she Jehova mo zenu kutulieke, po u ke penyo fezo chela, zi we po rityo nu temye, mu po zienu konyo, hu tienye ko po fesilie ajewe, meri ba nu tue nye ko nu pere wahiche, masarai ha nu tue tahe, sunu nye ponyo ko amedoki, am hache ke shu mu zori, u koi su kezo, tije hidye te pusu me chedi, u koi umelu nu ritsityo ketamye, mu u ko akru nu tyo yake momye, ita, sila anike mo ver resedi,
Ugobu a Caroline nu le ho iwa Jeliko ku hetefa pengu. Sasi chetu nuliro kathodi ke per isi bebas la te do kathodi perseko doliro ugo dikon sale cha sebu sa putu sele do mu posher di kathodi provada liro ugo kapatha ugo associate pastor fu busher di dike puti su sa seke se sobogada sa chudowe ache ke tholasha perseko doliro mati tu tepo kuso ker tatanu me fa pengu Mati tu tepo kusoku kerete tanu me fa pengu potsigi chayu Jisu Krista ke peno Siro Jisu Krista peno ke che hamie pozo Maria bu Joseph ze kerito ke vakaseto da deri unye tenu tefu shol luket tam hoza sefe ke mesaro fa ginu nonif to ke tasile Siro ponufu Joseph metomie pozochela meshem hoza pobu tetafne modi bekre po kawanada sidi po ma haule ke banu pomhoginu nipu dileme po pokivo rishe David no Joseph no Maria lepie nkimi she mishi heje po no lufu ke bayo ke mesaro fa ginuzo kechela po tefu nomie po penole to muno poza topie Jisu selje
ke kula mana po themi ko ke phumanu nu u ko ke la le zo to chla sita ha ha ko pete she ke ta theze nipu we size ke siu ginu pupe ke je she stile ke to lazo hare re pusefa no niflie di tefu no mie po penole to mu u ko poza topie Emmanuel soto mu Emmanuel cha u ke penofa uze bate isi Sese Joseph Joshelize nipu dilu poki pu ke shetoi sfele pie poki meshile deri po ponoyo penole ke moshe poki me simo sese unoyo za pie jisushile sese lavodinu ibrigo tute kenye kusoku ke denu kertata ibrigo tute kenye kusoku ke denu kertata Slano syo temie shje shke futoi pori posh pozie shefa sidi po seke shem ginu ke seke ko ke ni der hokesho penwa sidi ke sie pridi su die shke to pete pa pishwade po tigi dilemie krohito vormona Abraham yemeko krohi sheketo lavor sala pom hape tenu po sizezreko kemhiledi kedito mu kemejese uke mu kemejese ke penofoleto ke shu nu uko zivo ke jaush temi ke pumba niuko rotorori shwade siro poe mendo ke pi mu kemeje ke chenu po dojowa ke tala ziwe pori mendo ke pi se ke jago krohile vide ke pe no fubu poti so kono uko me po ke chere se sekele sile tene ke ni Christmas zanu uke humye ko pete ke lushia uke penyopo upo mu uke la ke liu ni pu Jisu Krista kinu ke par mu ke mejie ke krie mu nunebu pete ko zeba ke liu chiche mati Jisu ke penyoze tu ke shu prashade mu uko hanunu ngu ke li Maria mu Joseph unyebu ke ritiodi ke vakase to ke ta susache deri unye ke ze tenu te fuchel hu ke ta modze Maria nyoni fto ke ta susasilie Joseph we how sishadi poe miet ke miet thomi pozo ke chala mechim hodze Maria bu te tafne modi me pekhe po khawa ke to posus lebada mupo ha ko ha leke batiunu nipu delimi po pomhoginu vordi porcha sidi pobunu Maria lepie pokimi chimi cheheje isi ke krilamun ponyol hufe ke bayo ke mesaro feginuzo ke chela Siro Maria tepfunyomi yopo penyoli do mu Joseph bu pozatopie Jisu chilije si ke krilamun po potemiko ke pumanunu uko ke lalizo do ke chela Sashie matie Isaya shidze ke siu tupi ke je hare re pusefu po nyoni veledi tepfunyomi po penyoli do mu uko pozatopie Emmanuel chdo mu Emmanuel cha uke penyofa uze bade keche hauha tushe keche susanguli Emmanuel uke penyofa uze bade keche hauha meho kesheki machase ngulivi tido uko kezedi terinu sokosa mehoshne keriu jisue uke penyofa zo matitu tepo verse mefenu tige deliwe Joseph ki Maria nyol hufe ke bayo ke mesaro fuginu zo ke che susapusha sala Jisu ki jahanul huke vor po temi ginul huvormo deri po ke mesaro fuginu huvor ke che susanguli sashi verse mefe senu Matie Isaiah shidze ke siu pu ke she diu tusha
hare re pusefe nyoni veledi tefunyo mie po penyo le dio mu uko poza topie Emmanuel chetio mu Emmanuel cha uke penyo fe uze bade isi jisu ginu hau chetsi le gada susengule tiche kra jumie nan krata ko mum hakesi ko shedze kesi dia ho ha si dio de deri uko shedze kesi dia ho ha haimi tudi chavordo ketra uko le dio mo uko le ketra putti po vorze metha krata ke ja ke me yes semie po thuvordo mu po vordi ke penyo fam hatho chshdo mu pom hatho ginu ke penyo fe pothemi ko zeto do kecha sus leto ya deri mathie pu kecha mu thu kesha jisu penyo ki jahanu vor kecha ginunu shedze kesi dia hauha chachi tu shawa keta sus pu jisu maria nyol thu ke ba hayo ha u ke penyo fe zo kecha u ko sus ngule mathira bimo deri johanri tu kesha jisu piesedi nu dieu isi sietse nu dieu to mu dieu u ke penyo fese to mu dieu u ke penyo fezo si jisu e dieu zo mu dieu u ke penyo fezo kecha susangule polri kolosiko kenie tepfunu tu kecha ke krila mon poginu u ke penyo fe richa sifadi temiem he lusha si pitor shiri poleshanu tugecha jisu sedinu uke penyo famu kelage liu jisu krista si temi hakoha japur bimo deri uko dilike vilesha da diokonu me hosheliro jisu e pokel huginu pomha thoginu podi puginu mu poke sie penrawadi rilashi keda susaginu nu poe uke penyo fuzo kecha susa tapi uko keshwe Maria ponyonyo tefumie yo po penyolie sidi fepie poke zaliedi kapie peribu machya ke ja khunu ke she nyo ha uke penyo fuzo Christmas tiunu uko hau leke sa mu lepe sula kecha susa chshatyo ke kenyu jisue temiezo luk jisu ke penyo pesi ke shnu tu ke she uke penyo fa to delio Gabriel ketepie Maria ki shdi no nyo ni vledi tefunyo me po penyo le do muno poza se jisu thole do si jisu uke penyo fa zo deri po temie chdi tennu me fo poginu luki jahanu vor kecha susangule johanri hauze tu kecha siro diu che pu me vivor he donul hu mu he pozayu mu ke mejie mu ke thobu tsukefa ponyo fuliu zo kecha zayu mu si filipiko kenie pengu mu sakroki polwe haidi tusha po uke penyo friu zo sheri uke penyo feze ke thededi potho polam ha porichmo deri potho pochpe jle medie mi richfa themie me vidi penyolie mu themi richfa di potho poch ke nyulie sidi ke sie ke tsori diese chazotha cruz se chazo si ibriko kenie kere die musakroki me hoshiliro Sala nyosoko temie che zie cheke futoi pori poche pozie chefa potigi delie mie krohitio vormon Abraham ye mie krohishatio ke vorla sala pom hapetenu poshize zrieko kemheli isi posede ke jo mhapete chekesha ke kotho ke krietho ke penyofa che pume vivor temie che temie zel hukesha sipie kide ungoshi musaginu ke penyofa kide po ke pumamie no mu akrishi ke chesusa tashwe chaseu Emmanuel uke penyofa uze bade kecha hauha ki kecha po pubaga kepethami po pukecha jisu krista ginu si tsoleken jekecha mu penyovo leken jekecha kepenyo fewe
Jiwe po silevite, po penyovo levite, pose ke pero levite ici. Mark tout esse kuso kere dinu, Jisue mi kere kenye ke dalie, di soko se apostol ko di kelie, soko bu pose tonu di ici. Pose tonu di kecha hauha, ki kecha po puga, uko dili ke vi lesha da diegonu me hoshiliro, Jisu shedzi kere kenye koe, po uko ke dalie, di uko bu pose tonu keshe kemhidi, uko Jisu zeto kecha, po presence nu pose to kecha susangulie, se she uko pose to di pose kerche, po kepetha di korene, po kinum hasile, mu poti posye popo idi poginu kerli mu ke krongu keli susachewe. Sekem hedi tie Jisu Krista ginu ukori ke penyofe presence nu bali vide, ke penyofe zetu le vide, pose kerche le vide. Po ferenedi po kinum hasili vide, muke huki pori poti posye popo idi poginu kerli muke kronguli ke vi sus nguli dewe. Timothy Keller po lesha daponu tu kecha keto lesha ke weunu me hoshili ro temi ko uke penyo vor kecha tiunu mi chebie mapo chekeda sus nguya isi. Mususa leke shaki la vodi to kepra tu teme fe kuso ker teta muker te fe hageha me hoshli ro uke penyo fe Sinai ki jutu ginu Israel meko rich musatiu no uko mi chebie mahapo cheketa susacha tiu teme pe teko tike se tike mela ketsefe muki jutu Kukeba ngushatse, ukoe mi chedi peda, mu ukoe ratsa tada, mu mosaki pudisye, no heki mahapushlie, he tuo ndie renele do, deri uke penyo fabue, heki mahapuhiche, he shedari sil homo sisha, mi chebie pe, keta uko susa ngule. Sesheri keto leshe ke weunu me hoke shaki, uke penyofe mikubu mu mitununu Abraham pengusha mi choginu Israel meko pengusha krewhiginu Job pengusha Mosaeva po uke penyofe ki nzapu zayu pie apekeshe jesi seki uke penyofe mosaki no ashiwe ngule kenje temi ashi ngudi rile kenje kechelasi Sidi uke penyofe no achi ngudio deri ashiwe ngulilo isidi pochipie mosape kekeshe susache. Christmas tiunu uke penyofe jisuginu kijahanul hukevor poemi joginu nu vormo krewhiginu nu rivormo deri poe nyoranyo imieyo pochedi lhuvor keche uko susangule. Kekrila munye jisue ke puma siejau kashadio vormo chela deri poe ke puma siejau tu veledi ke penyofe mu temenie donu chakaba ke chu chewadi ke penyofe mu temenie bu ke ze vila leketola vorzo ke chela ke cha susa ngule jisu ki jenu lhukevor poe uke penyofe po ba ke cha susa tapie uko keshe ke to larabi vormo deri ke penyofe bu u penyo vorli ke to la sidi ubu poze balie mu pobu uze bali ke to susa cheshetewe jisu u Emmanuel uke penyofe uze bade jisu ki jahanu lhukevor ula chekeshe uko Sike chakropo kezedi ke pushashana ke riu tigi diliu vordi Joseph ki Maria nyol hu ke bayo ke mesaro fuginuzo mu po te funyomi po penyole dio muno poza topie jisu chilije ke krilamon po potemi ko ke pumanunu uko ke lali zotio chelasi te ko ke fego terhajedi
uko ko feke to tiunu ni pu dili mi po e vori jisu penyo le keta diliu pese uko kipu kecha tie ke la ke liu ni pu jisu Christus penyo le te ho isi jisu cruz gi ja ke tiunu side sisha sa shepo zenge judi porofa khashawa isi ibrigo kenie kere thenyenu sala pom hape tenu posize zrie ko kem heledi ke die tho mu ke me jese ke penyo felie tho ke chunu u ko zievo ke jauche temie ke puma nie ko rotorori chwate si jisu ke penyo felie tho ke chunu u ko zievo ke jauche ke pumani ekola rotorori chwade there is su chagetola terienu bobu chzie chapa temi me vidi luvorgecha susangule musalanu tie uko jisu Christa uko Emmanuel ulanu kalaki yesusa ngule ke vi chashatewe keniu jisu temi chal luvordi sieshadi rilashi ke tauginu ke shie penwade ibrigo kenie kere dienu posie ke shiginu ke shie ke ko ke ni terho ke sho penwa sidi ke sie pridi su die chike to pete pra prishowate isi Korint mi ko ke riu ke pengu he pengwa die mu he pengwa pengunu kolidi ke shiu mezuliete ho hare ke shie no ko ke le kirapo baga hare ke shie ntha kirapo baga idi tupi ke jediu sile si ke krie ke pelemi ko u koritsiwe ke zo zedi uwe awe ke shie krukunu vozo sheri amha ke shopori prilil hozo no azeke to la iketra hau ke lilie videwe uko ke hupori ki jahanul huke vor kunhepo siezodo ke ja sus si preba deri kinhepo toshi sus we simo deri utwo leke ba chitie tepeti ponu luke ba ti haunu ke sie upenyu ko ke kem he ke ti ponu luba ke chu me kali daliro ke shem hai ugi mori uke krimi gi vorda leke vi ke mi chenul luba Deri uko ke pelemi ko lazo ke chwe ke sieze ke setari Jisu u Emmanuel u zeto zoto ke cha haula uko ke hupori tefulie videwe seu ibriko tu tekenie verse keretata siro poeme do ke pi mu ke me jie ke cha nunu podo jwa ke tala Tiewe pori medo ke pi seke jako krohilie vite si. Uko uke lunu mhapete ula putuba ke chitiunu unidi mieze ranacha di lubalia. Deri ke meji ke chupo uki vor ke liki we urabiketa mihedaya. Musidi uke krimi ko vordi uracha unu tupelo isibazo sheri uko ginu comfort kereli susa nguli moketa susa chadaya musibadinu temiepo weze ke seke ba mihitu ke chepo zeke seke wa sike chepo zeke seke litiki unu leke ba mu utsofa sako sepete pupie pokishekeli susa chadaya musidi po ukim hapushe ke choko ula pomani geta po diranadi po ginu kerli comfort susa ngukeli susa chiliya kethole she pukecha jisu ukom hidi ki jahaunu lhuwa ketala po ukoreli pette sidi uko krohisheli vita kecha susa pude ke krie ke pelemiko no mi bun seke dokewa betray chawa kecha sikecha tiho zeke seme Nrabigeta tiho zeke seme mori nu zofe mori nzuku torgeta ti zeke seme
ke shize ke sewa de me jisuri hako hapete se ke sewa de no hokipo akecha chba deri ke penyofa akecha renshmode isidi leda yame jisu getse mane ziu no vodi popo ki ke chacha apo medoro tehi hau hachipie aterwaje isi popo poke chasus chipie potsmode no hokipo ke penyofa akawade ikecheri leda yame jisu cruz ki jakecheki apo no kiedi akawade ga isi poem hakere hako hapete zeke sewada kechela we ke meji keche hako ha zeke sekeliki po urali pete sidi ukrohi sheli vigeta sus che sala ibri die kere pengunuri pukeche ke krila mon we uke tachko silye kelho piche ke japo mon pozori uke mhedi medo ke pi ke hupori zlie deri pozowe ke puma pori jezo keche popie u piche cheketala isi u kro hile ken jegeche popie u piche ke jao chebamo deri u kro hile ke vi popie u piche ke jao cheketa suspuwe ki depori u kola vishi diu ibrigo die kere die salawe u ke peleu theze ke metise thazole ke krila mon uzievo ke jao jisu u ke penyo funyo tiko ptheko baketala isi jisu u ko zievo ke jao tiko ptheko u ke penyo faze bade isi katoleshe ke we tiki me hoshli ro zievo we temiko ke pumala ro sho cheketola poe ker shokinu fel habi ketha sus vateledi ke mesachunu ke penyo fa baya ke jaunu nu ro sho chekeche sus chia deri katoleshe pukeche deri potigi ledi tie usuchevo u ke penyo fa modzunu bate isi jisue ker shokinu fe labi ke jau vate ke mesachunu lemo deri poe tiko vteko tigi uke penyo fa zaza bageta sus pude sla poginu uke penyo fa ki ke voke ke lali do poke chachi rito di sekola chasi baya chla zivomie mhatopoe rosho chikeche susere bimo deri po potemi mi kolari ke chachbaya jisue ke chachi rito di votigi ke penyo fa zazabadi ukola chaba keda sus chede sala jisu uko Emmanuel ginu ke jova ke लिए mu ke लिए susere bimo deri we ke meje ke लिए ki ukrohile ke vi suseri ngule da ke cha sus ngule we uzi vo ke jao jisu tiko ptheko bagetala ke penyo faki voli ke vi chakrasha uko pete ko zshde salate fudi ngu ke meshe ke di bau penyo voli ke sitze we ngu ke meshe mu ke tsi ke vi nguli di utso fokonu ukro hile do uko teja ngu ke li hako pete jisu penyo ki jahanu ke vor lawe uko tie jisu penyo ki jahanu ke vorni Christmas hauha ki kemhidi ni baga jisu penyo ke leki te ko ke feko te rajdi uko ko feke to tiki dele me po uko ki vordi te me pete uni pike to dele ke vi aseni ko ki vorjewe ti David rananunu ke la ke liu ni pu Christas penyo le te ho isi dele hau sidi dele hau leledi uni phale ke hocha tie Christmas ho ha ni ba ke che mesewe jisu penyo ke li ki ni tu za ti num ha ke simi kropo jisu favor sidi uko
unyoyo pojo Maria ze badi nguli siro uko kututsu porosho sitse uko ukini zeko prilie di suna mhare ke thengu mu mhare ke thengu zefa khapi potse ke krimi ko uko Christmas ti haunu uko melu ke khakrpie jisu uko kala ke liu tsdi khututsu porosho ke tigi diliu teko ke feko ki jisu penyovor ke ta pesi ke shashie tigi nu dele mi krodipo pose u ke penyofa tseke cha hamhe ti peso togi ke ba u ke penyofa bu poza ke meye uchili che mu ki je ke ba themie poponia ke jakobu ke vi chawali che isi uko chitie ke ze krodiche di Christmas tiunu ke penyofa rasholi mode dere uko pe te kori uko ki cruzedi ki kru uko tetsenu Christmas niba ke zedi ke penyofa rasho ke ba hoha kide pomareshi uko uke penyofa tsedoke tetse muterupete po viechla amen Talanu uko kazedi mecha tsali sesa tsali ku kresedi hida tha hau tsali krata fu bushirdi uko talasa musidi go kazedi tsali utile daliro patte kaze thazoledi uko kazedi mecha ke chasa siledi ke hubu che dor rally ke liye chile dowe ike tsedi nyogo pesisia mu au moza kapesi ke poliro che dor go the ye bhaga chigmidi pastor kapesi vor ke chigmidi u tiffin sa pile mo balo ke chugo sa vor pile mo so biwe ke hu bushiri vor part le ke sa muni puja puche ke sa patte pejiwe ke ni Christmas merry Christmas sedi patte go kalula shawe mu go chidi chali ka tafu bushir puti sele mu pochile dali ro go meche ke chachili di ke hu bur likile sele dowe ni go patte go peji ho che uko kizedi thekha chaliu chaliku krisedi hidia the thau chile do chaliku krisedi hidia the thau Cienie